Badaw ko nakalimtan. Oh, beef, oh. Indaw, naka-frozen ini. Ay, sabi na ba? Nag-iisog ka, no? Nag-iisog ka. There is light. Dito may sakto. Duha gad. Eh, ito kay usa la siya nga pagputos. Sakto dito, agad na ibutang. Dubliha, dubliha, plastic. So, matigas, ano, ambot dahil sa itsura pag-abot. Matunaw ada ito pag-abot sa Cebu. Ambot na. Sus, rupog ini pag-abot sa Cebu. Ito rupog. Balian na la niya. Digad. Adi man, dubliha. Nagawan din ng paraan. An importante sa tuan. Adi sa mga kumpare, matunaw dayon. O, diri dayon matunaw, ano? An akon concern sa tuan, kuan la, Greg. An lumpia, bayan magraot. Ano? Okay ka na? Ambot la. Nalangot ka? Di pa naton mahibaro kun ano an kabutangan sa napag-abot. Nalangot ka? Diri. Di ka nalalangot? Diri. Dadaday na eh. Kamo na la, ha? Sino po si Freda? Okay, mag-video siya, ha? Ni, maabot ini niyan gab-i kan Benedict. Bali, guys, Sunday namon ginpadara kan Benedict an mga pagkaon na iya gin-request kay Sunday, waray siya klase, mao la niya available time. So, pagkadto namon, pagkadto ni Greg sa Sikat, balikad na ngay-an an ira schedule. Di ba sadto alas 8 san aga nalarga pakadto Cebu. Yana, alas 2 na liwat san kulop an ira paglarga. So, gab-i na maabot didto. So, gintawagan namon si Benedict, nasiring kami nga gab-i na liwat an abot san Sikat. Kumadto ngay-an siya sa Pier 3, alas 7. Tapos, pag-abot niya didto, waray pa an Sikat. Muli siya, pero ginhampang niya an kuan, nahampang siya didto mga porter, nasugad nga di, balik kuno alas 9. Bumalik siya mga 9:20, kay tumawag siya mga sudsiton na oras, so meaning, naabot pala siya. Wara na, sarado na, wara na an Sikat. May light gad kuno, pero may tawo sa sulod. O, may light kuno an Sikat, pero bisan ano niya hampang sa guard, sa porter, diri na talaga siya gintutugutan. Kay sarado na, di ba? Dapat kay wara naman sira siton, diri na ito nira obligasyon, di ba? Maupay na la si Greg, may mga powers sa pinanggamit niya, an niya mga kilala ba. Asya nga nakuha niya an pagkaon ni Benedict. Kay kun nabuwasan adto na, ginkulba kay bangin kasi magraot an pininyahang baboy kasi may-ada kasi adto pineapple, tapos an lumpia ba, frozen gad adto kay naka-freezer, pero syempre mabaraka kay pagkaon, bangin marubat. Tas an amon ginbutang nga ice, guti la kay ginpipinsar namon na makuha adto. So, maupay na la kay nahiabot gihapon adto nga iya mga pagkaon, tapos iya gin-abrihan, pag-abot niya didto, mapinit pa tanan, except san pininyahang manok, kay, aw, pininyahang baboy, kay waray gud adto naka-frozen, kay aga na namon adto ginsulod sa freezer. An lumpia, mapinit pa, tapos an pork steak, mapinit pa daw, frozen pa siya. Nagluto dayon siya, sabi niya, nasugad siya, karasa kuno. Yun lang, guys. Thanks for watching. Bye!